Kerosene lukhlaiwi soktanani chaitokjakha Bishalgarh New Market ni khoroksa baniya khlainaini phalnok. Hor phwnangwi kwlang phano, phiyaba khamliya Prashanto Sahani grocery phalnok. Kisani bagwi khamnani katikha Prashanto Saha tei gana gini o tongnai tei kubun borokrokni phalnokrok. Patimungni yagulo phalnok bwskango hor bachamani nugwi gana gini amchaini borokrok swkangwi phaimani baino khamnani katikha khamliya Prashanto Sahani grocery phalnok. Patimungni yagulo Bishalgarh thana o rohorjakha koktwma. Patimungno kitingwi swrapsani bagwi uphla kaphla sakha phalnokni nokphangno khobwi gana gini amchaini joto lukurok. দোকানে ও কালকে রাত্রে প্রশান্ত দা, আমার নামে নাম। এনে আয়া দেখছে এখানে আগুন, এনে নিজে নিবাইছে, নিবানোর পরে আমারে ফোন করছে। ফোন করার পরে আমি রাত্রে আইছি, আয়া দেখছি ঠিকই এখানে আগুন, আগুন লাগিয়া ভিতরেও আগুন আসলো, আয়া আমি বাকিটা পরে নিবাইছি ভিতরটা। এনে নিবানোর পরে আমারে ফোন করছে, আমি আইছি। তারপরে পুলিশকে আমি আনাইছি, আনানোর পরে পুলিশ দেখছে, ফটো টটো তুলছে। এটা কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? এটা বিশালগড় নিউ মার্কেট রামঠাকুর আশ্রমপাড়া। Bureau Report, Chini Khorang.